IT-специалистсем кӗрхи призывран вӑхӑтлӑх хӑтарнине ҫирӗплетекен хут илме пултараҫҫӗ. Ҫакна тӑвас тесен ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче заявка ямалла. Кун ҫинчен тӗплӗнрех «Гарант» компани каласа парать. Ӗҫе илекен ӗҫченсен заявленине порталта харпӑр хӑйӗн страницинче курать. Пӗтӗмпех тӗрӗс пулсан вӗсене ҫирӗплетет. Ӗҫченӗн харпӑр хӑйӗн страници ҫук пулсан е вӑл хӑйӗн ҫинчен калакан кирлӗ информацие яман пулсан, организаци хӑех ҫав ҫынна списока кӗртме пултарать. Ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пӗрлешӳсен хӑйсен ӗҫченсем ҫинчен калакан информацие тӗрӗслесе ҫирӗплетмелле. Информацие тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн пӗрлешӳсен патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи портал урлӑ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн министерствине списоксем ҫитермелле. Пӗр организацирен темиҫе список та пулма пултарать. Ҫар призывӗн срокне вӑхӑтлӑх куҫарас кӑмӑллӑ IT-специалистсен Раҫҫей гражданстви пулмалла. Вӗсен ҫулӗ саккунпа палӑртнине тивӗҫтермелле. Ҫавӑн пекех призывран вӑхӑтлӑх хӑтарӑнакансен аслӑ пӗлӳ пулмалла. Яшсен 2023-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗччен аккредитаци тухнӑ IT-компанире 11 уйӑхран кая мар ӗҫлемелле. Вӗсен специальноҫӗ призывран вӑхӑтлӑх хӑтарма май паракансен йышне кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.